Lagi nak keluar, nak ke Ebol, menuju Ebol. Kumpul dengan apa, Bu? Broyot. Broyot Gede Kejet. Broyot Gede Kejet. Nah, insyaallah kita nak on the way ke Ebol, kumpul di Broyot Gede Kejet. Kami jalan. Lurus ke arah Sungai Buayo dari Pasar Jakabaring tadi. Kalau ke sana ini Opi Mall. Tapi kami lurus. Ini masuk, Pak. Belum. Keluar Sungai Buayo nuju ke arah Pemulutan. Nah, ini anu, Sungai Lebong. Ya, ini Sungai Lebong. Oh, pacak. Kalau ke sana Sungai Lebong. Kita ke arah sini, ke arah Pemulutan. Jangan. Nah. Men lah sudah jingokan jembatan ini dari Jakabaring. Dah lah parak dengan Pemulutan samo Ebol. Tinggal turun, belok ke kiri. Lemak sekarang ni, dak perlu nak naik apa ya? Dulu naik bot ya, eh? Dulu naik bot berapa jam, Bu? Anu, galak naik tongkang. Oh, naik tongkang. Iyo, berapa lama kita galak, Bu? Mudik lama, Bu, eh? Lama deh, bawa Ampera dulu. Sekarang alhamdulillah lah pacak jalur darat. Lah lemak. Ini PT dak habis-habis kuasa Nabi. Nah, kita belok ke kiri. Oke. Nah. Nah, macet dak kade, macet dik sikak. Ah, macet. Eh, dak ada macet sih, mobil ini beng stop, eh. Kita belok ke arah Pemulutan. Apa ya, lumbung? Lumbung padi. Lumbung padi. Lumbung beras yang ada di Sumsel salah satu, eh. Jadi ada di sini. Pegayut. Pegayut. Nah, Kak Pegayut. Lah nyampe di Pegayut. Sikak lah Pegayut. Nah, sikak lah Pegayut. Wah, ini apa ini? Ini bukan ini. Oh, ininyo apa? Merang, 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 merang. Nyok, merangnyo bae lah setinggi ni. Oh, jadi wong galak foto-foto yang cak di gurun-gurun tu nah itu. Di sana itu. Ah, merangnyo lah setinggi ni. Bayangi berapa banyak padi yang dikelola oleh PT-PT yang ada di sini. Banyak. Di sini pabrik-pabrik beras galo. Rata-rata hampir pabrik-pabrik beras. Nah, Puskesmas Pegayut. Dinas Kesehatan. Kita lurus lagi. Oh, ini nah bakal banyak bagian septic tank nah. Septic tank gratis ini. Bantuan. Iya, bantuan nih caknyo. Nah. Minta, eh. Iya, kita belum ada satu elok, eh. Belum. Di Kertapati lah ada. Sini lah ada. Nah, ini masuk wilayah pabrik beras. Oh, ini tempat nyemu-nyemu beras. Iyo, ini lagi lah sudah ini ya, lah modern. Iyo, lah canggih, eh. Nah, lah pakai forklift, oh, nyemu beras. Nah, forklift. Oh, masya Allah, no, nyemu beras banyak nian. Wong Jawa, ya, itu manualnya masih, nah. Nah, ini pabrik-pabrik beras yang ada di sini. Jadi, hampir rata-rata di Sumsel ini berasnya dari sini. Nah, ini merangnyo tadi. Ini pabrik beras tuh, masya Allah. Itu padi-padi yang datang, nah, banyak bebes-bes dan bakal dikelola di pabrik beras ini. Betruk-truk, ah, bukan bes, salah nian, eh, dah. Aduh, aduh, aduh. Noh, seluas-luas ini cuman tempat merang bae ini, sebanyak-banyak deh. Ah, seluas-luas tanah ini cuman untuk merang bae. Jadi dibakar buat abu gosok. Dibakar jadi abu gosok, Bu? Iya. Oh, jadi abu gosok. Sama bisa jadi ini, Bu, sekam bakar. Nah, ini sekam bakar juga mahal kan biasanya kan? Tuh, sekam bakar. Nah, dak jauh dari sini, kagek kita masuk Ebol. Ini kita lewat jembatan dulu. Kita lewat, ya, kita masuk ke daerah Ebol dulu. Sampai ke Ebol, dia segala doanya terkabul. Ah, siapa yang ke Ebol, segala doa kabul. Amin, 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 amin. Insya Allah ya. Atas izin Allah. Nah, ini kita nyorok di bawah tol. Tol Kayu Agung. Nah, nah, jembatan yang cantik itu, yang Kayu Agung yang bagus itu. Tiang di sini. Tiangnya ada di ini, di bawah Ebol, eh. Kita di bawahnya Ebol, eh. Nah, jembatan yang cantik ini. Apa dia nama musim berapa? Bukan. Jembatan Ogan ini ya? Jembatan Ogan. Jembatan Ogan. Nah, kita nyusuk di bawahnyo. Ini merang-merang, masya Allah. Pucuk ini tol, langsung ke Kayu Agung, Lampung. Langsung ke Lampung. Tapi kita nyusuk di bawahnyo, eh. Ini tol anak. Nah, kita kito nyusuk di bawahnyo. Nah, masuk di bawah ini. Oh, terus sekamnyo lah di wadah-wadah galo, dibungkus-bungkus galo. Bungkus si sekam. Jadilah, jadi. Nah, Masya Allah. Biaso ado laki bini tu. Banyak jadi wong kayo adaan, Bu, eh. Gara-gara tanahnyo dibeli oleh tol. Kapan Jokowi, mungkin Pak Jokowi nak beli rumahku, nak bangun tol, boleh. Nah, inilah sawah-sawahnyo yang ado di Ebol. Tuh, Masya Allah. Sawah wong gila. Ikak sawah ayai bukan ini? Nih, jadi sawahnyo membentang luas ini. Masya Allah, banyak di sini. Aku kata dua nih punya. Dan kita masih maju lagi. Denget lagi, insya Allah kita sampai. Hari ini kita bakal masak-masak ke rumah Kak Jenal Bidin. Masak-masak. Masak apa, Nyai? Masak lakso. Masak lakso. Masak lakso hari ini. Kita masak lakso. Besok acaranyo kami dak pacak melok, paling Nyai samo Yai be yang sini. Kami hari ini bae nak nyingok wong masak-masaknyo. Nih, ini tempat pembuatan batu bata, genteng. Tapi sekarang lah sudah dak pulok ini lagi, Nyai. Di mana Nyai masak, Nyai? Nah, ini rumah. Nah, itu sebelah situ nah. Nah, iyo, ini rumah Kak Jenal. Nah, lah nyampe. Iyo, itu di samping tu no wong kami. Tu masak samping. Oh, tinggi ternyata mobil kita hampir kasuk. Oh, Masya Allah. Yolah, itu lah samping itu kami ya masak. Nah, kita masak-masak di sana. Nah, ini tuan rumah besok acara kita. Kak Mus, Kak Jenal. Nah, Masya Allah. Lagi kami-kami. Ayo, lek belakang be kami. Kumpul. Wai. Apa itu? Oh, lakso. Oh, Masya Allah, noh. Lah, masak lakso. Nak duduk ke mano? Nah, lakso. Oh. Nah. Oh, masih muat, Kak? Iyolah, capek. Mana rombongan belakang? Nah, tim-tim di belakang. Assalamualaikum. Wah, muat lakso, Masya Allah. Wah, lagi kami muat lakso, Masya Allah. Siaran langsung, oh, idak. Nah, Masya Allah. Laksonyo banyak nian. Dak tanggung-tanggung muat laksonyo. Banyak muatnyo, jadi berapo ni muatnyo? 10 kaleng? Tengah duo kaleng. Ai, nah, 10 kaleng ini belum selesai. Oh, Masya Allah. Muat sekaleng setengah, sekaleng 16 kilo. Sekaleng setengah 24 kilo. No, banyaknyo, Masya Allah. Makan lakso ini besok. Serago. Berago-rago ini. Masih banyak berarti? Masih banyak, ya Allah, Masya Allah nah. Nah. Api masaknyo. Nih. Tuo itu diteken. Kayak ini, kayak. Itu dodonyo apo? Masih dikit. Ya, dah kecak. Hanya pakai iwak patin. Bumbunyo, Masya Allah. Mantap. Masya Allah. Belajar lah, Yai. Kalau dusun jarang kita nengok motor ini. Iyo, iyo, bener, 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 bener. Tahu makannyo bae lakso ini. Ternyata muatnyo mau di mak ini. Makanan khas Palembang. Kita di rumah makan bae tahunyo. Mana muatnyo tak tahu kita. Nah, adonannyo nah. Oh, celup ke bentar. Banyak ya muat ya? 18 kilo. Tambah lagi, tambah lagi. Oh, masya Allah. Nah, jadi macam itu. Oh, cak itu. Masya Allah. Ayo, ya, Bang, ya, sana, ya. Nah, muat lakso khas Palembang. Nah, ditimpo cak itu, itu. Nah. Masya Allah. Ini jadinyo. Nah. Iyo. Datang mata ke. Nah. Oh, agang-agangan buat ini. Adonannyo lah keras. Hah? Adonannyo lah keras. Wah, adonannyo yang lah keras. Iyo, kayunyo tapi ai, lah nak ganti dah itu. Bismillah. Oh. Keluar, oh, keluar nah. Nah, masya Allah. Iyo, patah itu. Patah. Masya Allah. Ah, mencak itu keti-ketinyo, eh, muatnyo, eh. Nah. Saro keti-keti muat lakso. Nah. Masya Allah. Ini untuk acara besok. Kumpul-kumpul keluarga. Oh, banyak, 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 banyak muat lakso. Yai? Banyak masih adonannyo. Nah. Masya Allah. Nah, kita tekan lagi. Oi, itu Jan. Nah, jadi ada dia. Oh. Oh iyo, bedeprak dio, nak patah. Oh. Masya Allah. Buat lakso. Ayo kita bikin tutorialnya. Ini tutorial buatnya nah. Oh, masya Allah. Wah, agak lebih lemak dia pas lah ditunjang, eh. Kita bikin ke aplikasinya. Aplikasi. Iya, bikin ya. Jangan dak viral. Tuh, adonan diisi lagi. Salah kali-kali. Salah ikat bukan? Salah musuh. Madak lekak. Bu, kalau muat dikit tidak cak ini kan, Bu? Dak kalau kemarin. Oh, dak kalau nih. Nah, masya Allah. Tuh, adonan masuk lagi. Ada, aku kerikan lah. Aku ingat lagi gadis dulu muter itu ngawek nah, yang kuning ini. Iya. Nah. Apa ayo kalau mana? Masuk salah namanya tadi. Kamu ya balik kau. Tungkat itu. Jadi dia dah mangan. Nah, aku bete, bae pajak-pajak terus. Yang sudah masak dia. Ayu dulu jualan dulu, eh. Ayu, jualan dulu, eh. Iya. Lagi budak masih kecil. Laju kan lo. Apo be jadi duit, pokoknyo laju. Nah, cuci. Pasar 26 dulu kan. Didinginkan dulu. Dari 26 ke Benteng jalan kaki. Jalan kaki. Sudah dingin kan? Ngapo hancur? Ngapo kalau hancur tu? Tidak umep, eh? Oh, banyunyo umep nian aku sih. Nak banyak banyu. Iyo, nak wong rami muat ini berarti. Make alat itu. Nah, yang udah cuci disusun. Iya. Yai, makan, Yai. Ya, iya di sana. Eh, siapa belum makan? Makanlah. Sudah makan, makan ada. Nah, ini minum. Makan bekasan. Lagi ngongseng bumbu. Nak buat kuah. Terus masih sibuk begebuk. Makan bekasem. Mantep. Mantep ya? Oi, kami sih tahu banyak, ada cangkir situ. Aku tuh gigit cabai rawit tu tadi, eh. Pedesan. Engket di pipi. Maaf. Mantap. Mak. Ucungnyo, cicip ucungnyo, lemak jugo. Hah? Bukan, ucung besak ni. Mantap. Pecel ini. Pecel bekasem. Asam. Mantap. Beuh. Bumbu tu lah. Bumbu tu lah yang makan. Ngadon. Dari tepung beras samo sagu dikit. Panas sagu. Tepung beras. Njuk banyu panas. Njuk banyu panas. Oh, berarti panas itu ngadonnyo tu. Oh, iyo. Nunggu lah agak dingin baru dikaduk pakai tangan. Masya Allah. Bentuk adonannyo sampai jadi macam ini ya. Masya Allah. Buluran. Susah kau buluran. Kena masuk rumah sakit. Nah, dibawa ke situ. Hah? Lagi nyingok ikan loh. Masya Allah. Hah? Ado iwak belido dalam ini? Wah, Masya Allah. Hah? Mano? Itu gurami? Oh, yang besak itu gurami. Oh, besak itu. Oh, besak-besak. Oh. Hah? Besak 5 kilo. Apa itu? Oh, itu nila sebesak itu. Baru inilah aku nyingok nila sebesak itu. Ai, kali iwak emas ya? Kok besak nian nilanyo, nah, dak pernah nyingok nila sebesak itu. Nah, itu nilanyo kau ya? Iya, nila. Oh, berapa tahun miaronyo? Masya Allah, nah. Belakang sawah. Kita nyingok sawah. Mano iwak belidonyo? Iwak gurami, cak iwak belido. Oh, iwak gurami, cak iwak belido, saking besaknyo. Ni ikan belakangnyo ni sawah. Nih. Apo? Apo? Oh, belalang. Ngosik belalang, eh? Banyak nih belalang ya. Wah. Wah, ayam. Sawah. Masih luas di belakang. Embem-embem ya, kagek? Lagi bebuah ni. Takut dia. Oh, takut. Itulah. Takut metu. Majulah. Sing ayam. Majulah, sing lah. Ni kak, pinggir kak. Iyo, ini nah. Tidak metu dionyo. Sini nah. Dua ayam. Hah? Lah, sudah selesai. Banyaknyo, Masya Allah ini. Ini kalah acara kawinan. Noh, Masya Allah. Sawah seluas mata memandang. Sawah di belakang. Tuh, Masya Allah. Nih, jadi di Bul ini salah satu pendapatan warganyo itu dengan besawah. Sawahnyo sawah pasang surut, jadi cuman setahun sekali. Nah, Masya Allah, ini rumah-rumahnyo. Apa, Bu? Nah, ini kebetulan ado di sawah, tanahnyo tanah Yai, tapi ditanami sawah, dikelola oleh Cik Yunet yang ado di rumahnyo di sebelah ini nih. Masya Allah. Nih. Ini libar 50, panjangnyo berapo yo, nah? Ah, libarnyo yo antara 50, 56-an, eh. Panjangnyo ke sana? 365. Iyo, 360-an, nah. Jatuh, ih. Mano ado yang nak melinyo, boleh jugo. Ini sampai ke laut yo tanahnyo, eh. Sampai ke laut. Nih, jadi Masya Allah. Ini tanah Yai Bak. Nih, Masya Allah. Ini salah satu penghasilan dari warga yang di Ebul. Tuh, sampai belakang-belakang sana itu sawah galo. Sawah di sini tuh setahun sekali. Pabrik berasnyo yo lain di tadi, tempat tadi yang di Pegayut. Nah, sawah-sawahnyo di sinilah penghasil beras-beras yang ado di sano. Salah satunyo. Ah, nih. Hampir ke rumah Cik Junet. Laksonyo lah selesai, ado kuahnyo. Abo es, Masya Allah, nih, mantap. Kita makan dulu. Ini ngantuk, tidur. Makan, Yai, Yai. Nangko. Mantap. Masya Allah. Makan nangko yang masak di batang. Nah, ini dia yang mantap. Ada lagi yang lebih mantap. Wow. Apa dia? Ada di sini. Ini yang mantap, Kak. Apa ini? Nah. Wah, ya Allah. Iwak apa ini? Toman. Iwak toman, besak iwak toman ini. Awas nak jari kamu. 3 kilo, 3 kilo. Hati-hati jari. Wah, besaknyo ini. Nah, iwak toman 3 kilo. Dapat dari mano? Beli. Oh, besaknyo iwak toman. Masya Allah. So, ya. Ah, besak nian. Ame, ame. Oh, awas jari. Oh, mati tekeras sudah. Ah, lihat, lamo kan. Mantap. Kita makan dulu nangkonyo. Masya Allah. Oh, mantap, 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 mantap. Aduh, aduh, aduh. Ya, jarang besar kalau. Ni nangko di pohon masak. Biar Manis. Mantap. Nah, rasonyo. Mantap. Oh, mantap. Yai? Yang masak tadi ni. Yai, mantap, Yai? Mantap, mantap. Yai? Mantap, nambah. Nambah, Yai. Yai nambah, Masya Allah, mantap. Aku nyingok banyak, makanya aku nambah. Alhamdulillah. Kalau buat 32 kilo. Kalau kawinan. Mantap. Akhirnya cicip juga. Iya. Waktu tang kini. Nah, ngambek asam alias embem alias kueni. Nih, pohonnya, Masya Allah. Tuh. Asam embem alias kueni. Lagi ambil buah, ngambek buah asem alias embem alias kueni. Wuh. Wuh, mantep, buah banyak itu. Wow, wow, banyaknyo. Masya Allah. Oh, banyaknyo. Iya, banyak, bukan untuk orang. Makan juga. Oh, dah. Wong ini. Wah. Yang nak pendek itu nah. Oh, itu ya? Itu mangga. Masya Allah. Tuh, tuh. Ini lautnya, tanahnya Iba. Nah, sini, Masya Allah. Tuh, tadi yang dipanen. Buah embem. Iyo, Yu Umi. Tuh, buah ambemnya. Kita lihat buah ambem yang sudah panen ya. Sini ya. Tuh. Hasil panen embem. Nih, mantap. Ini masih seger nian, ni masih ado getah. Ini baru nian nyampak tadi jingok. Oh, asem, embem, alias kue ni. Bukan nyampak masak tadi tu, digepuk nyampak. Digepuk, agek dipekem. Dipekem. Oke. Banyak buahnyo nah. Cuma jangan kelamuan merem ni. Ngapo? Netes ya. Netes. Tekena kola ni. Ini adalah masih sisa nah. Nah. Oke, kita bawa. Mantap. Ini samo ini, samo-samo seger ya, masih seger. Belum kita jingok, cuma ndak tahu yang mano yang duluan nyampaknyo. Caknyo yang ini yang duluan nyampak. Iyo, kejingok yang getah lah sampai sini nah. Oh iyo, ini sampai sini, cuman masih ini ado item-item. Oh, jadi mak mano ini? Siapa ini yang duluan? Acak pula. Itu ado sikok lagi nah. Nah. Nyelip. Nah. Kalau sudah cak ini, dak acak ngomong lagi kita. Barengan lah nyampaknyo ya, Dil, eh. Oh, Masya Allah. Ya ampun. Itu seriusan yang dipanen tadi. Oh, banyak deh. Ya Allah. Oh, banyaknyo ini. Masak apo dio, Cik? Diperem? Iyolah. Lah tuo, eh. Masya Allah. Lah tuo itu. Yo, eh. Kami nak ngantarke, dak tante, mungkin dak tante. Oh, banyak nian ini, Masya Allah. Thank you, terima kasih. Nah. Nah. Banyak nian. Duo kan, jadi kalu duo, dio campak dewek. Ini lah tuo jugo. Belum nak campak digepuk. Hati-hati kalu tuo. Dak galak campak digepuk. Dak galak campak. Nah, alhamdulillah kami lah sudah sampai di Jembatan Musi 4. Makasih banyak untuk keluarga-keluarga besak di Ibul, Kak Jainal sekeluarga, dan lain-lain. Cik Junet sekeluarga, dan lain-lain. Pokoknyo seluruhnyo kami mokasih banyak. Alhamdulillah, mokasih oleh-olehnyo, laksonyo lemak. Semoga besok acara kumpul keluargonyo berjalan lancar. Sehat galo-galo. Semoga banyak rezeki, semoga kagek kito dikumpulke lagi. Mokasih banyak galo-galonyo.